yana maganga amakwera yana maro aira bancho baito chinjera ao nanya para basira mama abande basira barase chinyumba chao abande bakwera samaboko y'abanyagitari itwechanirwa n'amakwera ya Geresarache nasiriwe itwechanirwa n'amakwera ya Geresarache nasiriwe remerera abamito itwechanirwa ase oyorarire emangeyo kuboge wangu chere mwangu ina waria bozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itwechanirwa ase oyorarire emangeyo kuboge wangu chere mwangu ina waria bozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe Abatua tigaire tore moyo tiga toro se chinchera cheito natorare tora somonere to koro kobo ke watobo ke na oh gakiaba mito abatua tigaire tore moyo tiga toro se chinchera cheito natorare tora somonere to koro kobo ke watobo ke na bacheru remerera abamito itwechanirwa ase oyorarire emangeyo kuboge wangu chere mwangu ina waria bozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itwechanirwa ase oyorarire emangeyo kuboge wangu chere mwangu ina waria bozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itwechanirwa ase oyorarire emangeyo kuboge wangu chere mwangu ina waria bozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa Basta matena korugo sabat no jadi sabat ko endanga maganara ega batera tanne wana golba ubiya no morende doctora si ko dicho kiagera ruwa sara uyo rengo uyo rabo karma kare era yesai gamba nasu gatagatiwa mwanari yejere etne sari sista geria awami twins ya vero morende wana sa doctora sinkaji to ja kisaba kuya sonare ba soranga opiya wangu wanya sai naki amore moya doctora sinkaji atura sonsi wana na matikosi ya kusi soro sabe muya maino motongi da tanya sai wato kurangini dari yao no bogatagati kwa bami tekorara no musumbo yamane ikiagara ya sai ya Yesu ingani naye bwini kwa yibwe yamane ikiaro musumbo urali ekero kwa moete amatuko yo komenyense ikina amanyete ikagera gochora no motoria go mabwa yekene kia manana gararira sekereke wasigatigatie ito tubanyiteri tukuriria wangura echero turusia sensi yo buruhu na makweli tutira sikwa toroseri akana kare ayata bo bono nyasa kituja kisabari kurwa korondeka
ana watu walikubonya tatumbia naibubya nomorende obe na intu asisa bali gatuike katuko wake utambi ngonsi akoleke bunurigiti bona kale na kale gusaba nogosoro weitu ine yakusi Yesu motoria. Asante. Basi balimu asukiro mundani. Tigaire tore moyo, tiga toro se chinchera cheito. Na torare, torare, tora somo nenere, tu koro kawa kiwa todo que na Oh, gakiaba minto abatwa tigaire tore moyo, tiga toro se chinchera cheito. Na torare, torare, tora somo nenere, tu koro kawa kiwa todo que na bacheru. Abamito, titachaniwa ase oyorarire emambeyo kubokiwa mochere mwangoida aria bozibarare tase yeso bahoke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titachaniwa ase oyorarire emambeyo kubokiwa mochere mwangoida aria bozibarare tase yeso bahoke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titachaniwa ase oyorarire emambeyo kubokiwa mochere mwangoida aria bozibarare tase yeso bahoke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titachaniwa ase oyorarire emambeyo kubokiwa mochere mwangoida aria bozibarare tase yeso bahoke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titachaniwa ase oyorarire emambeyo kubokiwa mochere mwangoida aria bozibarare tase yeso bahoke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remerera abamito titachaniwa ase oyorarire emambeyo kubokiwa mochere mwangoida aria bozibarare tase yeso bahoke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe musafara naboko bumunene naboko beka sanduke ngiya abantu nabo bakoragera buyago tinde kwa namasikani ekerekenene nake obo matego bore na yeso kore moyo rose wa matego na yeso obo buya kore moyo rose wa matego na yeso obo buya musafara naboko bumunene naboko beka sanduke ngiya abantu nabo bakoragera buyago tinde kwa namasikani ekerekenene nake obo matego bore na yeso kore moyo rose wa matego na yeso obo buya kore moyo rose wa matego na yeso obo buya
twensi na maeditore Kairorera egeseye Ebeniko bigo etana ebegesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima yeso tayo Obono bogima bosa Tuchaya obabino Ezeye twensi na maeditore Kairorera egeseye Ebeniko bigo etana ebegesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima yeso tayo Obono bogima bosa Bantona botogo kumanya buya goitera se bikorubya obisiko nabogo sakabuya watoreganya buya oromororo kanisa tori komocha ekereke nene naki obomote wa obore na yeso kera elsa te magogo kyomonene kera elsa te magogo Bantona botogo kumanya buya goitera se bikorubya obisiku nabogo sakabuya watoreganya buya oromororo kanisa tori komocha ekereke nene naki obomote wa obore na yeso kera ensa te magogo kyomonene kera ensa te magogo kyomonene Chaya obabino Ezeye twensi na maeditore Kairorera egeseye Ebeniko bigo etana ebegesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima yeso tayo Obono bogima bosa Chaya obabino Ezeye twensi na maeditore Kairorera egeseye Ebeniko bigo etana ebegesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima yeso tayo Obono bogima bosa Tuchaya obabino Ezeye twensi na maeditore Kairorera egeseye Ebeniko bigo etana ebegesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima yeso tayo Obono bogima bosa Tuchaya obabino Ezeye twensi na maeditore Kairorera egeseye Ebeniko bigo etana ebegesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima yeso tayo Obono bogima bosa Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumaini ya Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo
tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Usilie, waliokufa wote watafufuliwa, tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi, tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Futa machozi, usilie, waliokufa wote watafufuliwa, tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi, tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Habari njema ni hii, ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii, ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii, ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii, ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainia Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa. Sasa wapendwa, mbali na karibu, tunapoanza huduma hii, naomba wewe kiongozi hadi tamati, zaidi mna amani yako na neema yako zidi kwetu zote, kwa sababu wewe ndio kimbilio letu la hakika katika safari. Mapenzi yako yatimike leo na hata milele. Ndilo ombi letu katika jina safi la Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Yaye sarabo gutimoka pakaganyiro gocha kwa Yesu Kristo. Wana enko bariga ni mwenzi wana butoko igoroga tofiwo mobere katwa fiwiri ebirogo mbiraria toikaransaria aitire mwina atura kwanake ikondo ngaite ngango charire elinde tosa okoro huduma igo nabona ngo basaba atogo cha ina rain asokoro mobire na kwana toikaransaria. Sigo ikatokwe obugima bwaitu nigo bure owenge mono, amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawate kobuwa ase tore sigo ikatokwe obugima bwaitu nigo bure owenge mono, amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawate kobuwa ase tore no
kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde Chando yenseye, toye tige enseye, ekiagera mangana eritangani, aikire ueta he. Nonya tokorera, tigatorere tobwate ogosemeria, emambia yokobo kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde Chando yenseye, toye tige enseye, ekiagera mangana eritangani, aikire ueta he. nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibang'ocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde
kuna natie kabateba na kontete kwireri bageri asokubari ganwe abakasa banene pia mana so cha narodra barisi baitu bakira narodra barandi bakira betinge jowa na bairu mwensi mwakira iga nande tiangireri bageri asokubari gani kiagera otwakira asekerenge kemo esauri yogocha korero yo minto olipo yotumukire bono ekeronta etugo chake programu yegas chiteka chinke turaire onare kugania ekwaya mutemo mwamu timaiti ekwaya nyagachi no mulimo kingoko bokonyo moro narorire mwensi moro paso kunganchera siteka chinke nonya kura sorogendo na request ya senchire ngororo kabisa so tatuari ganichi kwaye chiga moise gocha moto gotero como mwensi tumanye koranga na kinaende togosuka gotiganda ngerie tigancha akero mwana saba skurunju igona inda ngire tinyagachi echa so gotero como from there mata chachi bwatie naende tore to morandia ka tuare tiro morandia tonyoro mugano mokebuna bagenda from there nindi ko organize abantu bakabachira abande mumetu na matangara mange mambe na biranyarekana ntoba twins bona batwa kururi bagaikeiga tokore kwene Simon kai kwagenda Sense
tuliamo timatingerio biri ndigali ko na bichima garia na ariko ni ngambi ya mona saba minto ba iri mwikira na ba minto ka kwetera sinjo kurara ko minto olipa lolpa manyete no musiriki mote momwam na endaro mwana kwaya ase kanisa ya mote momwam asego litukolia rero rinde notura sinjo kurara ko olipa na botoneri yenda rinene ekero turaba olipa no moto ringo moto eraru urenge chenera cia sabantu bonse uri kuri mirimo ya kanisa ngono tukuna nyasaye ngambi ya mune kiara omoire matuka ya komenya asense goikanya rikubukorwo chinse chiteto kwa yaribaga etere agotera kurengana guna
kweli ni la ajabu. Tukishikana mikono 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 kweli ni la ajabu. Tukishikana mikono. Amen. Few verses asema wabi wa fasa iker kam Arangwe alitore moyo ngate ndu moyo to kwa ya tere na raba ka pastor kon ya koro mutuga ninde ye message ya karaki ya so lakini ndio kwa ya mwatera na ni mwa serious so na tete ni mapasta taraja kwa majina ni Pastor Makola Isaac, shiriki katika kanisa la Diokindo gocha kira seniors vane karabari motua ona ndu juniors vana muro jirende buya bato bwatete esora ona ndeto mosomio muya aigore kitabu gekoro ku 1 Corinthians chapter 10 verse 31 kina kingosoma elinenkaribishe pastor boni wewe kutoka ndo ujabu tokumanye kige wapen 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Well, whatever you do, whether you eat or drink, do it all for God's glory. Do it for the glory of God. Amina. Muna kende gyansi abangina kelio konyu. Kelio koli abaga ba minto. Kere ta bonena sengo. Sinya sa. Anyengere kere ta bonena. Achana nayo. Usalo nayo. Asengenje ze asarekire. Aba lene no ndagire karo koli exercise katibake ko bako mujana. Ririmo ko ande bigeni na ino abangina mwari kare. Mogo salia mangana. Wanti nsa to konye erine to mayena amangana to kokora. Onye ne kwaya. Tera bunuta abe mambi usalo no. Yes. Ona aron kyo katigare tiense. Kende kiyo no kumabaka nyasa tuyarigania soko chakwa elinda to irenga. Pastor Just welcome. Uya omonto yo mwanya kamorora linde monto sobo ngare eskiagero toka aginda etokobeka uya nambe yemo oyo minto benkeye oyo minto James oyo minto Moses oyo minto Aaron oyo minto Kefa kwenda kuchelia na basani tu akine barabo matuka mange matuka eta makeiga esimiega chamambi esimiane kurwa se my brother James and my brother's wife no ali nyamira abu ara admitted ICU na watu mkutano mabenga matevia teko nyari kana bona because I've already left nyamira lakini ngoja nimbaligie Kronacha, it was late. Mambiaye nkagenda Nyagetari. Kaona Nyagetari ngote andu ba Nyagetari level 5. Uswati naro raisi yunda ite korora. Agante mureita yo raisi yu. Kai. Salva maite bakaliga abantu bagate bakaligio monta kangira. Konyorusi waisi yo letirwe general ward toga trace esare nkanyoro mwana oyo kucheria kalendete mamu mwabo tukagosoria tugasaba mamu mwaba taigweti mwate bangano alinge kwa ya gotera atalibo njebono na mora kare Nyagitana ntukwanditi komo ratu akura tuasaba tugasoka no mwana yo echeria isiko nkara muboria igoro yo mugano mamu mwabo omwana yakangeresa mate babanya sagu zanto gasaba komeria kabiri kero mongino yasira and brother James called me ando mongino yasira bono butuko nkarora ogwechanda ko mwana cheria shem pole sana no mwana ulina rogera nacha onyaru ko cheria ne kemo mono kiango getie kera ko ngomugano abana banyasaye
nenchero monginoyo olforarire anachete kina amatuka amenya aso buiko bwense aikira ng'ense na mang'ana etakwenyara ikagera kana chekina osoa enyumba ya tata buna yabere confirmed igaiga na barayi baye nyancheresa uri mbwate bukuye ekegusongo oyo bwate bukuye ekegusi tosome egitabu keri uko lia Petro eyemo ebungo bitatu na bine mangana anenda itogotese kachinke no akurwa asingane iyo igaba minta balisia. That's a little bit of a background. Una yagera na cha yon kolemere muna Nyamira conference noka to have no minto James very many places. All right. 1 Peter chapter 1 verse 3 and 4. Unalego saboga enda na inchi. To base kumunyoka ngar abana. Ogo chaka toka enda komo. Nyasai. Ise Nyasai ise omoneno itungu Yesu Kristo abakwe ise omoneno ito Yesu Kristo abakwe ikamukia koerera gabo abanjo nkiye gutwara ngenjo lakini wona sigo jakere kwa gacha mangana manarabu is Nyasai ise omoneno ito Yesu Kristo abakwe asegentoki asama abiraye amange atoiboire eria karenga morai posi gabo ae igara amange gocha setore ekiagera oetire sama abiraya toiboire eria karenga igonda isagoteba ngokuburu wetu kwiritani ngobwate kasoro na barambire kasoro kiye ko gwetani ko bwate mobere okoiburwa waito kweri tangani igogotobegetaase tura abantu baragirira tayari mbwancha abana ba Nyasaye no tancha ayano yorena ayano munyabibe oyase yorenaki uragereiri kinaki awe korteki akibana mago kiraige bukuyenga samamu hiwa igatebanga Nyasaye isomono itu Yesu Kristo abakwe esama abiraye amange atoiboire eria kabere mongina olfa na bonse mereti pi asongo bagoteba beyond reasonable doubt ekiagana igeta matunya sa mokonya komenya akamanyi nseye na manganaye takoya nyara agatama asoyo morera mabira oyo gwetera asarera bono olfa atari yuragiriri haleluya sabu akrisabu ngana kibintu bumito bugumo mugakuna ndegukorari muhakanga naye nabamo baria abareirwe amabira na Nyasaye haleluya endo je mwakuru kire moyo yake sukaka musa inde tonyoro gosemeria ambe yemo abareirwe amabira baiburu ria karenga eria kabere banyore gento kieke bono semo minto ogo semerio okorenaki okore moyo ngikwabera moyo okwaba moyo ekiagera oyo okorwa ogosemerio okomonyene ere moyari mwana maya wetera ase okobokio kwa Yesu Kristo anyamotana retire ndenjire nareta abatinko baita abatonarete ango muntu nateba amina ekiagera oyo nyagoto buriria kabere oyo nyagoto retera ogosemeri bono gusesenirie nere bweka abana ba Nyasaye obuire amakweri egekorweke bono oyo bweka obweteri chibu asengane ya abana ba Nyasaye nere bweka agateba haleluya nere bweka nyorete mwaka kindaga kaiga nyakaye nyenjari ngi 11 iga 10 ano mintagache
karo muno utandro chianga lishi o chikuri mwaro minto ai koya nkamanya ngintu gya soira kongwaka ochinaga kende mwana uria agacha akoreki akaenigwa karaenigwa ikomanya gutigara nkweburi ngaine igati ngomorora rindi igana riruwete sei toma ati igaga chankaro omugaka ngendo ororo nyebisa echaime ndera nduongirana nkai ntari na gintu kiko omuganda tari na ichiri nkagenda seito igere gatigati ya nyambaria na makairo kambi jichi nkoro ngendo chikambiri chikurandi kuri waka matuka yambari gaige mose matukaria bari goteba nga onya bata koro tupo isani ko batitwa eko koboko okubwatu gutu tokobeke kirasi nchigo etio morisho koboko waika katika wera na nkase ito abantu barenga abanywa abakari ono chibiche yonsi mangana onto jaro yosina chikaine kabwa mago cha ukwanire ngani wakwa kabuka makai ina akiona teva na aba kuitime ya Yesu ngamba u tawamoa hiwa buyamore yabore angere ukura akini kabaka monga lichi ina ege toketige tobokere tokoba more yani nchire ndumuri kina watabanga the citadel of the Christian faith. The backbone of the Christian faith is the fact that the founder of this Christian faith is the only one who's been able to overcome death. Amen. Again, to kato Kristo chingu kobo nkelingo mochaki na erabueka obuire amakweli religion the word religion na denomination religion ni je mo basa wansa wantenga PhD mwansa wantenga Catholic mwansa wantenga IIC abu bona abu sabu ge baite religion ochire Islam chikaba Hinduism chikaba Christianity chikaba Buddhism chikaba Taoism mecha wandi chikianda buya mora wana wanya sa moyo ire moyo kawan omochak oye atindege akabo akagenda iguru naende gota ya kabiri eyo neye ku Christianity atimotiga mangana ali mugo nyakora bakatolikia mwanya kuba mogore okora baye sia mwanya kuba mogore okora PhD mwanya kuba mogore bakora baye sia mwanya kuba mogore atimotiga bya sana bidia ekera mwensi etali mangana murai edogera kam to what differences in our theological interpretation of the word engane yeri kirema to what tafsiri hawa lakini echinjiri justification ngokwangira ngano mo PhD ekera ndabonsi they subscribe them to the idea womo chaki obo Yesu oyo na ero bwire gento ki Yesu oyo na ero lifa igene bilamo agomoni ana ero uti uri ero uti na ero mweka obwete ekonwekera erwe yes ntiako rukerwa igitabu yokomanda kiamo rukanga nero omuigurwa w'itangani urwa saba kuri okubwa igitabu kiaba kurusai oyaba klianga ekene nero kubwira makwe bone kire kyo mogoko mwana ucheria ekire kyo mogoko chemo minto ekire kyo mogoko asawa na kwa mwatera ngane yentu bwati kubwa Kuna tuwale gocha iga na tuwale gocha bosongo iga anaikira muri nzinendo nze yawe ikawa na sa emebere tuwa etani yali ngifara tuwa more than 5 paka na ikasi ekina kane libosa ngatombekere lipo ngochi ngosi babali awate inu ntigenge aweke indicator na asuka moto
esa uri yake atwa ikasigite babite ninga tinina togenda rimo na manyanga bana abona maisa mabuna babere choro ibo ana vaya sai uhegenete na rubira makwe wana tiganta go naende tonyoro omwando otagusarika ona okore omwando magana tenari ane elimo ngirianga gwetera sere Yesu uyuko bakwa twa ururu ya kainga ingara ya kabere de ringa bono ntore na gintu ke ogo semeria okore boyo ingara ya gatatu kerianga gwetera so Yesu ama kweli bona bwiru ingara ya kane sengo tabo ke bono chemo minto doya gintu ke omwando takore iria matukaria amatukonare ya michomi enje doko na Nairobi ya lenge yoka ibarabara wita keroka ekana kota omoga kanale tinko matebarieta abasakonya makasi ni yao ocheko ngita ngo muntu na tukukwana bona yere takonya kunjana ntige ngomorembe omoga kurie kona ari gwita buoye ndi pasi uwanjange kene omoga kuyo muchiwa enayo bangito bakuyo karona ari gwita matukai omoga kuyo emechande umugu igachiga soa mwakuria kago omochio yoye abamura baje bayokorira amase gwetona buri ngamburo mwakuria ariko bamo na kiare gocha kubora boya na kiare gocha gokora esa uringa boyaria omwando ori atigerete abana bayokorire ebisenji iwa abana ba Nyasaye mura tonyore gintu kigurai omwando tabuki omwando utagusarika kalina komocha kalina gusiria onde bwaye omwando oyo ogakire igorase engejo yaino wana abuno eto gusige sireta senseme yo mweki kebegete pluro eruga yebuku the original language igebuate singular egiri getenga esauri yao ekerete betenga esauri yao my brother it is singular oyo goteba ngokoro seri omwando tari monto ukorifa ekeumbi igakoroje ayasa passe nkingani yagote brother Shem ngani yagote byanga para banya sai antumbare bakwirigiriga haranga maise inkende barike oyo Nyasaye atobekeire ensema buna abana baye ngayora abana ba Nyasaye igoro omwando as otagusarika ase makweri atabe ase ukunda gotabe ase biro bitabe ase gosari gotayo ase ndamwamwe tayo ase ibero litayo ase maruira tayo na etagrito so kurwari mochari acha gochara gurari ama akanyora bamura akabitonsari ba brokiri chigari bamanya gosungire gintu kubigari mutu babutura babika bagotebanga a period financial P 2024 isi tebate goita abate abagambi tali njengo yeti njenkore lindaida batanga toigan bisiki aigari nanyonga niba iko mtiamsini tawa samaranga eji mose rusi bintebingete kai kimogo cha wana sakombe kera mangana una bibo binete anje biminete ona twesinga motore basi nkorera tore so mwando ore korera kolinga kawo ekiata toito oyo bwire makweri oyo bwire mechande bomo orire iranga nabe na intu aroro tali ase miaka olifa amenyire Shem tali ase miaka ondo itamenyira mwaka nara ndo jondigireti okumetinga ke adada mwaka onise ko bole miaka nere ngare ago chachana lakini ekimanye tengelinge miaka mugako yamenyire tara twara borora sobogmo lakini tata bakwe ngobwaro moikiri tata bakwe ngabona ase nkeri atoroseiri teri miaka egochire yo mwaka ori
igo turamenye nere irihiri kare na kare ingokora gotera namba 24 tata brother Shem abenaye onacharere Sauli nabangite ko bakindesa na commitment ankyo esauli umwana uricheria ne kiande tata de koirora no mwana uri nge twagambite nkanyonga mamu mwabo nonye kali nyagitari aria no mongaini ongaini ete kare agatama agasoa ase nyumba yo monene ingani iria Saburi 27 fungu la 4 Daudi agoteng'inte kemona asabire Nyasaye onkonye menya ase nyumba yao ase amatuka nonsi nyakurigereria na gociumia obuya bwao na korro usini kwao omongino uri olfa na kia na gite bona ari gosonga antu bachira bono marago mwanje na ini mumuitabo yo Yesu ikiana ari buye kekene pi awe of escape ase mejane omo namba 24 ayo materi ajigoche Somo bolia onde otera motoria mosaso okogero janegete oye somo bolia one ninko wake aye mosa ni onde ta hari wama tuko onsi naye ore okore emyo ase miaka yonsi Mosunte korantu uwe marigago tonya wake aye mosa ionde ta hari wama tuko onsi linkwe ene omoto oria mosanyo mo kai nake aye no muya obu abo sipi oye somo oria one inko wake aye mosa ionde ta hari wama tuko onsi ninte eno mogo oko konde seye vive Nitereno bogoko iseiria goro oye somo oria one inko wake aye mosa ionde ta hari wama tuko onsi abetigarete kene tata Nyasaye ngamusani onde tayo wama tukonsi utatigae Yesu oyo wakweta somo sarawa ugatinde kwa ense yonsi igatwaro musunte kerima tata ukaboka ugatangaza obuya samakweli ukarie ira sabantu bao ngabonsi bono abarago semerie nonye Sauli yogo salikuwa wetu litangani tukaba abaragiretiwe bono nainde ime ya Yesu tuabeira abasiseniwe tokonye
tuwanje na kwa libaga yasama gimaita asore Yesu muya kitogotara asogi mobo tutano go semeri kore moyo ikiara bono ime yao tweburiria kabere me yao bono Yesu amakweri abwirwe rimangana nturaro taracha lakini rende turarare buna babui baganyitogo cha kwa eria kabere kiagera arigoro tatomya watorose iri omwando utabweka ini miando yense omwando turamenya naye tari ese miaka watu anjere komenya ase keregeke tomena kare na kare mwana ya tigaba yuko oreto morembo monene nobuya bwao aso minto shem no mwana jeria aso kurara kwa mama mwabo aso kurara kwa mongnoye na bao bachire kurwa chitano wao aso gotena ne family ye koba kwabo ga woka ne riogo asika kicho musunto monene aso musunto yo kato kunyiro buya bwao eto borabu no gosaso gwechinkoro togo semerie tinga kichonse kera mwango orogoto ocha gotoiraka buya bwao botigare asenke no morembo bona matukonsi usaba weito no gosemeri weito me Kristo Yesu romotoria amen. Barikiwe sana. Asenka yo mwaka sem no mwaka sem ne tubwate Adventist men na wa church iwo na watu engoro sigetoka na wacha sem kwa igulu ngomongno le pasa na chete asara nyoro mwando kale na kale aguna ato wente kobera na ndandi taito semereti kubwa ase olio bogete na ndo rairane acha gotoire gotoyitumakana kale totware kinguru asale bona inde na watu engora libageriga torento olio bara uchimata tu ya brief story tumakolenta bari simbara na bande mbara na abangi bara bakorera banyasaye igonga nya gokwana iga olio murayi olio enge mata tu ete brief story tumakolenta abantu banda bairimbara batache mambi baya mwaka sempole kiana kibachicha igo taringo olio tu a brief story chance bana banyasaye mbie mule tubere mbie muna sogo chenge kurupole nyasaye no muyabu no mongno parara twaruga twenda mocher twakoro koro twachire bona turega umurobiri ore ngamambi agocha kwa niwa iwolende karibu sana nyumbani abantu banka bekenyoro abairi abasani twagokira sogo che kweni sanya ariko baseni umurandi no alega pasa no kwendera mpaso le alega alio pasa na bangi bara abokonyo kurulingana endagera negera tukorosiwa igo bwangu kireka nke nguragera mure bali mure una magoro alitoy na bogonya kwenda nkangora ngora lakini abandi you are allowed to be here mpaka nonye mambi bwakire igole ndi muganye ndagera nko kubukora bali korosi muragera magoro munya kogenda but tunashukuru sana kwa kuja kwenu Pastor Mbiemo na Pastor Kefa for sharing with us God's word. Tikomo na abaseni muga no chorwe umambi na mangana amange la chakwa numambi abantu bamwisinda mulegate nango mwisinda imin mugaka matwetwe mugaka ntenga mugaka mumanyi tenango mwelo na akala mai galia kwani ngabantu kwani amba ye family byemono sana bona abantu bali ukindo ga murega tenango abantu bali ukindo ga kanisa ebinyore ebigocha gocha no muri mwenzi byemono sana karibu sana mwalimu mwasomete na shem byemono sana mwalimu bongo ya saba sini walimu warisko ya dio kindo tenango walimu warisko ya dio kindo abairi abasani outside dio kindo kenyoro abantu baminto tigamba kwani ngabaire obe no turasama be itanga nintebe pore ase kinyore ke kiario kindo singenjo yogo sirio mongino ega mugaka shem ori musani one pore egente ke nigo gia chage gatostuma ate urire nko agorora kine kerengane ya baire ige gotostwa twensi kera libagari konyo monginaro
bono togosaba Nyasaye atogore mwasore Nyasaye tena senkeye alemie family na abana bonse na bachokoro elinde barere maokoro mwabo buya family mwa kaisinta yonsi na tebu mbona amanyire nje matwete mabano na amanyire nga yonsi ekoro kumwa isinta family na abatebiri Paul Chifu akwanire ntangondra balisi mukinga amaboko bali muri ase gati y'umusangekano bali mwacha kwa Moses Paul mukinga balisi tenena igoro igana limu okorekana nga mwacha ekaro mokwani umusangerekano ekaro Morris James yagocha James Makinda nchigocha nayora kwani umusangerekano yabalisia piamo na abarorire mwensi abalisi banderete na arorire abalisi bali okindo piamo na sogocha bona ali organize Morris James babera naende no mwarimu Shem samatuka mange kikona kina muri ko wanaiseria Biamono Mr. Lifaxat asante bana sana abakwani mbyamole abantu atukwera nilia ngolene sana lakini ero umurandi mwabwa ataongo kirisana kutegera ndilinga lya Nyasaye in fact okwanire paka no inchese nalingali ngisani getenga na sukiri na iro muika bwo kwana Njenje MC Makinda Mongwano yo musani one Mose Paul na chirayo kabere ala soire mwamukira ali in fact tokoragirira aria gochi komukantiri ko machani onchandira onge kinkuri most of the time nabukwari kunyote abanga numurwere oro ndengero ya narwarite abukwari gukwana Sam had been my long-term friend. Koritoka so Mario Kinda turaba ishia. Hamanere. Igonga nkale tu amanyete na Shem. Na ambaibere. Karo tu aitete iga kurubagere nera gwetera sa gwetera kurubagere nchongwetera kurubagere ende. Omayari toka umira na keore in one staff. Mamuro atalimo ya na etin kwana se lakini toto mke tamu eli etoko kwana. Mamuro atalimo tieso. No monto amaremu na ende nere tu ali kwege masa mangana mange. Nyasaka mokonya kongo takeore ngoja buno mo debut lakini tale mata abali mu bande mbali na bale lakini tatu ali kokwana uya ero mu gisange. Na ende selingana lili kongo Otegera tuase kaigo togokora twatiro chali okino nagendendereti in fact amakweli na amabe tiango tebye kero muntu asiri omwanchi oye tabokore kero muri komo ngatari o when value lakini ekera achire pero ya aka nakoro kuna chakurwaria aria in fact obwate teiga it created a great impact in my life Nalengali atambe sana. Tinchi atambe. Uyo mitali faksi atuno watewa. Na banali watebyo uyo minto Shem ne family yabo. Abantu tuwabira basanya matuka mange. Na Shem tabuga atumangana mange. Oko kwane kolokuka kotebyo na bako kotebyo. Lakini nendo is a very polite man. Wano kochikwa soya nyombe elia so mokungu atali. Wababako torugera tuwaragira. Aboko tara kwa chikwanyo liberandire nyomba. Kuchaka new life na bere gento teke konsana lakini renda katokole mebuna abanya kanisa anda abantu tokora etra mariko atokotenga chanye to bwati yobugima kero muntu abwate obugi enchera yaje buna ko chokora gento ki chokora na bera be mokora no mugako uri molekom kosomongino kosomwano ekero ya beire eto admit so we accept and obuyana chankara no mole tiganya sako ko nyonyoro bale muobo wana tinta ketiko sali chinsa kya abantu ba minto chena le otebanga sem tiganya sako ko na bantu ba mino twakabuna bano baba lito ikalansa sa tukoragira na bomanye tenga sem na bwato bokongu lakini keto mare nkole gona ki asengi ya na alfaxa tiata ya bagwetera se keombe kia balisia no molisi nda se kanisa ya Andrea tia Studio Church no hatu alingeli okindo
wana tore Nyangeti district chinse chindo chinga chiaminyokire sana ng'anchere ndikoganaisie abantu batatu ekero barura obokaiga ing'e omochiamani esironi tindamorasa aberete akwane ng'ana eyemo tumae gokora bono ng'anchere ndikoganaisie omong'ina yunuke nero oro omwamate oshemwa ababerere noripa amatuko amange eng'ana eyemo iga tugwata amakongu bwairire buya nabo tugwata embeho bekogera omwana oyo okonyosirete nkeye oruro natari ari omotang'ani abantu nkogenda bare abantu ngotigu bara bakemana kababwateti chinjera chingiya babioka ekero omong'ina oyo asirete ng'ina abana aba emechando yarenga otwale gukiria abana aba baka tusinyo okora mugondo lakini Nyasaye bakonyire baikere abana barongo minto na Thomas temereria kende nkiriande kero omonto rituko riari gong'otimokare abantu batimogete chinse moroche tari oyo bweka ense mune yagaire tiga tutigere omanene abera asenka nainu mumanyi Nyasaye nero okuru bionsi na nero rabao baremu ndiamani amurai nje tiga nkwane pole sana pole ndugu yana shem abana ba mitu mwensi nje samarita shem ntabonkoro kwa no yontengande mumusa tusiena shem omongi na mokira twaberera amatuka amange ndugu yane n'omongi n'omonto omotereru omongi n'omuya mwine bwenge nchasitore sinka yitoka iga twabe nogochana okonene shemo minto pole baremere kigima Nyasaye tokonye nanda tubwate simbuya mono sana kwaninga bwairire buya bono maragoba gaki twabeire nogokumia okonene itang'ani omonto semo pole sana yani intwe tore nogokumia okonene ase eng'encho oyo omonto anyari koba okorwa ase tore manya ng'ari igwamwa oyo mware bare gotenena nere batera nere eriogi erimo nabo kere egento egekong'u omogochi gosuka iga mogochi gotenena kwenyora ng'a oripano ware iga iga gaki naintu buna ekwaya motemo mwamwe mwatusabere bakong'u kwetera omwana kwayo itonyare koba okorwa ase tore omwana omokeira nabache korwa bari bamokeira noyo omonto semo twabaire pore ere enene gaki remereria egekogera tokonyara korema tatiga okoremeria osabe Nyasaye agokoa oboremu bwa bene igero onyare koba gokorema mbuya mwana marieta ndusia oyo onemi omotugutu chibo mana bakana bana bakore mbuya muri mwensi chino ndino okumia okonene andi ndana magomba manesa omotinyo oyo yarete twatindegete omwana ominto okondumage gabono mokeira naero mokogoti naonde nogokumia okonene andi ndi namagomba manene mokonyone pore olemererie nche gento ndagotigereria okogende mwatata ibiri nombwata abu nche ngotara nero nere sira yane ogende mwatata tokoraya okorora ngambusa obwatiri ng'ana kabisa oremia abana aba mwana oyo otigaraga omoremi cheria abachukuru baitu nche samarieta ngoro kwa Agnes Wanjiko mwako minto akoroka kiando mwakona nyamacha akorokwa taigwete biya ron ncho makogoti kamuro muntu manene arenge gara kini asukwa matari gara turaba muraba beri minto ndetayo ndabwata kininde mbwata gotera dina nkora atera gaki akai tariseto intwe nabaetitore ense eye mechando na maroira mangi etara tisegi ebirero
rituko Yesu indiorache otoirenka Yesu indiorache otoirenka twarosire niseye indiorache ototimoke wangu Yesu nache mna eira ya ye na tije gotoya atoire guru etara mechando aria tekobo igoro no mogoko no mochengo botambi igoro no mogoko no mochengo botambi twarosire ninsiye eseye mechando ta indurache ototimoke twarosire niseye enseye mechando ta indurache ototimoke wango Yesu nache mna eira ya ye na tite gotoya atoire guru enchara mechando aria tekobo igoro no mogoko no mochengo botambi igoro no mogoko no mochengo botambi twarosire ninsiye enseye mechando ta indurache ototimoke Anena banchoito Maria bararete ase chindera Toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Nonya tokorera tiga torere tobate ogosemeria emambia yokobo kibono cherekero torarora nena banchoito Maria bararete ase chindera Toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Nonya tokorera tiga torere tobate ogosemeria emambia yokobo kibono cherekero torarora nena banchoito Maria bararete ase chindera Toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde